itumalo. Maua. Ma. Mai ao. Ia. Na momoe nei manu ae ala mala e atiae. E malaga sa faalele sa utia i peau lakavalu. Ua tepa kau mea singa ua sasaa pigoka o le faiva. Ne Atua faaeaea tatou te le taumasinga na. Ina ua kufala o le lafo ua singa o le galu tai o le alualu. Ua magava le toalii. Lea ua mai vai, siutila ma ulula, o le sookuli ma le faataukuli, tatou pio ma piiama, lea la ua tatou fetalai i le ava fatafata. O lupe sa vao eseese, lea ua fatasia. Ua le valaau paia a le Atua, le tatou Tama, o le Faleupolu mai Usu, le Afioga i le Fonotia. Gasopoto le masina, ua mafuli le la. Gasolosolo ao, taape papa. Paia le ngaiku, le fio o Salevalasi, ia ma le mamalu i le tauvaga eseese, ia ma le mamalu i le faleatua. O a le tapuaiga o le tina o le aiga, paia aua le fio Sa Mituangai, Sa Lauulu, Uato ma Kolovaa, ia ma mamalu ia Sa Muliaga. Malo lava le onosai i le tatou aiga. Faamaise le Atua i aiga faanoanoa. Nei ua fesiligia po o le a le matou savalivali mai. Ia ne i te i lava ua le atoa aku liu i vaa. Leai o le o se fesoasoani a Lolofie po o Sua. O le tupu le kofi tonu le aiga o toalua, se i tulou lou gutu ma le afi. E tofa ia Maiava, ia ma Peka. Paia lava aua le aiga Sa Tumafono. Seiuli ma le Maopu, ia aia fetalaiga o Taiafugogo ma le mamalu o Faleko Ngāti Sakao. A le paia o le afio o le Tuiatua, ia Seukatia, malu le toaono, malu ia te oe Lufilufi. Paia ia o matua o lou toalua, ia Maiava ma Peka, e ala ai ona ua masavelave mai, e le galo afia si ona va. I le mafutaga o laua nei, ia ma le tiga o le aiga, aemaise le afioga ia Fuitu. Fai mai le tala o le toeaina lea o Maiava, o aso ia o le a mafuta ma pei o se faleitu le faiga o matou te masani i toeaiina Fuitu. Ia faapena foi se taumafaiga foi o laua fanau maua nei, au le fautonu, ia ma le tausi ia Susana. Paia aua Kama Punefu, tapaau na la tausia. Malie le goi ma le faleatua, ma upu ia Salefa. Ia, ae se i fai sau tala i maua mafutaga ma le fanau. Ia Makalega, ia, ae a faapisa ma tauia a le la fanau. Pea o Laioge Laititi, ia faapea Sarai ma Solomona. Ia faapea foi, i le tama lea mai le tatou nuu paia ia Moli ma lana faletua ma le la fanau o Lani ia ma Peniamina lea e faaigoa ai le tama lea. Ia faapena foi ia Fiona, ia ma le maasaga lea o Sulia ma Peni. O le maua mafutaga ma le tiga o le aiga e faigata. E le galo matou mafutaga. Mai le 40 tausaga, o le toe ulutaia ia o le tatou Ekalesia. Na avea ai le tina lea, 40 tausaga na faavae ai le Ekalesia lea, o laua nei. Lea la faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai ma matou molimauina le aso foi. Fia piiama atu i lena itu o tatou aiga, leai, e le o se sili. Faamalulu atu, ia, faigata foi. Na o sina faapai ae le i taunuu mai le matou Ekalesia. Ae ae tatau lava ona faaleo atu, ia, se fesoasoani o Maiava ma Peka. O le tausaga lea na tea nei, o le tina lenei, e i ai foi ma le maua masaga. O le uluai masaga ia o le matou aulotu, o Sulia ma Peka. A lea ua maua foi ma le masaga lenei. Na usu atu le tina o le aiga i o le falemai i le tausaga lea na tea. E vaai atu i lana masaga, o lea e tatalo atu i le tagata lea i luga i le tina i le falemai. Ae tilotilo atu i lou toalua, o Fonoti. O la e talo mai Fonoti. Nego atu ia si lomatua fia alu fia vaai ia le toeaina. Sili atu le lomatua, pe faafefea ona ou oo atu i le potu lea. Ae vili mai lou toalua, talo, ae si Fonoti. Oh, ia. O le a la lana tala? Na taunuu lava lau toalua, lona igoa o Susaga. Oi, Susaga, ua ia la poa. Te i tulou lou. O vai video ko, se i talanoa toeaina. Ngā tou te masani ma toeaina Fonoti. Ngā le video ko, la e sau mai le afa o Fonoti, au tali ko, ia malo lava lau afioga. Ae tali mai se tulou lou gutu gale atu. E lou po gaua po a au mea o fai. Ai longa o e faigaluega. Ia faafetai le alofa ma le agalelei i le Atua lea foi. A faitau sese le isi tagata, e le iloa le alofa vale o koe. Na sasaa mai le faamanuiaga a le toeaina, aua le taumafaiga o maua tonu o le Ekalesia, aemaise tonu o le ma aiga. E leai se aiga pito sili ona toatele o le fanau i le matou Ekalesia i aso, a o Futi ma Fuakina. Lea la, ia, o le taumafaiga vaivai lea o Maiava ma Peka, aemaise o maua nei, e $1,000 fesoasoani aua le faamoemoe o le tatou tama. Ia, faatai se leo, e le umi se faamatalaga, a laga a laitiiti le matai, e la, e laitiiti foi upu faauga, se i tulou lau gutu ma le afi. Faamaise le Atua ia te oe le tiga, maua le loto onosai, aua le tausiga o fanau. Lau Afioga o le faasisiga e mamalu paia ma le mamalu o le tatou aiga i lena itu. Ia, maua ni manatu lelei aua le tatou faamoemoe. Paia ma le mamalu o le aiga, aemaise o faletua ma tausi, saoa ma aumaga, ia ma le loaloa o le tatou aiga i lena itu. Ia, maua le onosai, maua le faamalosi. Ia, o nuti mea faatasi aua le taumafaiga o le aso toeaina. Faaliu mai lenei itu le aiga, maua se manuia tofa ia Maiava ma Peka. Aua le tausiga o matou le fanau, maua se malosi o maua nei, ia maua ma le malosi o maua fanau, ona o Iesu. Amene. Ua faamalo saunoa mai ava. Ou talitonu lea ua ua e saunoa e tusa ma tulaga o le aso lenei. A ua taliga e fia logo foi le mauga mai Salafai. A ua logo faakuikuila foi le maota nei aua le saunoaga matagofie. O ni ou sala ma ni ou faiga, ua taoto e le gafatia sa matou tala, o paia tumau e oo i faavavau. Ae matau atu le aso lou lou afio mai ma le faletua ma le nofo a alo, a se faamalo faafetai lea ua fila mai mio ia tiga ia Fokino. Faletua ia Lua, le afioga ia Leoka ma lenei itu o le tatou aiga. Tau te uga-tupu, uga faamalie ua tupu ua papa ma tuai lau faaaloalo lea faapea lea mai ava e le se lauga. Ua matau atu e moni a au. Ua leva le tou mafutaga ma fuatino ma ma le fanau. Ae ou te molimau anga o au foi le isi na i tai i le 40 tausaga o le Ekalesia. Ia pio sua ma fongting ma kua ai. Ia faapea la matou tala mai ava na le agaga faafetai momoli atu. Aua o talitonu toeitiiti taunuu mai tou Ekalesia ae faapea la lua taitai la polokalame a le aiga o Pakaatia, ia o lena la tatou alu ai. Fai atu ma le faaaloalo. Fai atu malu le aiga. Ia lo kou pasese lea. Agai mamao kai liko mai mea ko ke o mai. Ai. Ai faaaloalo. Malo le sa matou tala mai au, agalelei le Atua i lau Afioga ma le faletua. O aga e saili nisi masaga. E moni a oe e peni lava ma soulia le lua masaga i tai. A lea ua matau atu lea ua faasolo ai ia toaga e saili. Ia iu lava le vai lenei itu malu, ia alofagia e le Atua faigamalaga a tama ia Futi. Mo sou nofoaga le ola faauvau. Ia mau foi le tina ia Fuatino le mafanafana mai le Atua, aua le au pogisa pei ona i ai lenei itula lea. Maua le tofa a le Afioga ia Leota aua le tausiga o mea nei o aiga aemaise nuu ma afioaga. Ma maua i faleupolu le latou lauga aua le tapuaiga o Ekalesia ma nuu ia matou ola i le alofa o le Atua. Right. Tofa, ia. E le umi foi se faamatalaga. Ae faafetai tele lava. Lea la ua malo afua ai lau mau. Ua e sii i luga lenei aiga, tai pei o le sii o le fale o Ae faamalo faafetai. Ma ou talia palapala malo. Ae faamalu faamalu atu, ia o seleni paia. Ia matou le omai manino ma toe foi manino, tai pei o le mea lea e fautua ai lau tama ia au. Lau le gutu ma le afi. A o le faaifoga lea o le fetalaiga. Ia, e iloa foi e i ai tupe faalele o le tatou aiga. Le faletua lea a le lua, ia. Ai pai o tatou malu faatasi. Ia, lea la ua mamalu ai le tatou. Ia, e te i au aku faapea, ia. E faapea ma uloa le toeaina, o le toeaina lea ia Leo. Sa team leader ia matou i le falemoa Red Team, Red Team. O lou, o lou pule lea. Ia. Afioga Leoka. O le vaega lea o Isala ma Sepu. Ia ma le toatele sa i ai i ngā vaitaimi ia Tui. Mai lava. Ia. Malu faleupolu. Ia. Iloa lau fetalaiga, lau faaaloalo. Kai. Ia. Ina lea, o la, i luma le. Ia, ma le tinā o le tatou aiga, ia, ua kino, ma ule onosai, leaga e umi le taualumaga o le tatou faamoemoe. Tau mai se pepa chips, o le a se mea, ia, ma mea lamulamu foi lea faapasi ai le taimi. Ia manuia tele lava le tatou aiga. Maua se manuia aua le faamoemoe, o ai o le a tapena mo le aso o le toeaina, ia, maua ni manatu lelei, maua le tofamamao, aua le manuia o le tatou aso. O le manuia la e i luga, e le o se mea la e pau ma se loi manuia o le Atua mo tatou. Vaiaso o le Alii, ia manuia tele lava lena itu o tatou aiga. Manuia foi le faamoemoe o le tatou tama. Ia, ae se i tulou atu lena itu o tatou aiga. Leaga o matou e masani i vaega lea se i tulou. Ia moli se i o fai sina leva e le i toe mafuta. Ae la tatou fai le mea lea e masani ai le lotu mamoe. Tatou taape i vasega. E matou faasagai mau alii ia i le ava ma le faaaloalo lava.